Witam. Witam was, że stoimy mieli po dłuższej przerwie. Jest taki szlager Sehnsucht nach Schlesien, tęsknota za Śląskiem. To mam nadzieję, co wy żeście mieli Sehnsucht nach Niklaus. O czym się dzisiaj będziemy rozprawiać? Dzisiaj się porozprawiamy o familii. Jak to w tej familii wszystko wygląda, jakie tam, jak to się godo, panują stosunki. Zaczniemy od ojców. Są ojce. Mamulka, albo tak zwano inaczej bardziej z niemieckiego Mutter albo Mutti i ojciec, albo Vater. One się tam kiedyś trafili, się mieli kusie, potem się przajali, potem się ożenili, potem mieli bajtle. Synka albo cera. Z bajtloma wiadomo, ino rycą, ino nupel chcą, ino chcą na topek, ino chcą nupelflasza, co by je kolybać. A wiadomo jak to je, mamulka a ojciec pełnym roztomaj te role. Wiadomo to się z czasem zmienia, te role się potem przenikają. Tradycyjnie kiedyś to było tak, co ojciec robił. Albo robił na grubie, albo kaś na werku. Generalnie łaził do roboty, a mamulka zajmowała się tymi wszystkimi roztomajtymi sprawunkami doma. Wychowywała te bajtle, ważyła, sprzątała wszystko. Jak to się godo, zajmowała się tym ogniskiem domowym. Ojciec w tym czasie robił pieniądze, co potem dostawał geltak, co by było na utrzymanie tej familii. Wiadomo, jak są dwa bajtle, synek a cera, to ta dziążka do tego chopka to jest szwestka, a ten chopek do tej dziążki bracik. I sam się rodzą problemy. Jo jest jedyny bajtel od moich ojców, to ja tego nie znam. No ale eli wy mocie albo szwestka, albo bracika, to wiecie jak to jest szczególnie za bajtla. Jak mamy jakieś graczki, albo teroski w przyszłości, to raczej głównie się rozłazi o komputer, albo o mobilniok i się każą ojce dzielić. No daj swojemu bracikowi, no podziel się, nie ham się. I te rodzeństwo się często wadzi, no ale potem z czasem zaczyna się wspierać. Jak się ma takie bajtle, to jest naturalna rzecz, co potem, jakiś czas potem, jak one się narodzą, przyłazi do chrzcin. Pojawiają się takie postacie jak Potek i Potka. Jako potem jest ich rola, oprócz tego, co czynią tego bajtla, kiedy ten kapelonek go tam skropi. Wiadomo, dopilnowani tego, co by ten bajtel był potem wychowany podług wiary chrześcijańskiej, no i naturalnie kupowanie geszynków na koszt do przylежitość. Chrzest, komunio, bierzmowanie. Kupuje do bajtla geszynki, bierze go na rajzy. Bez to jak się wybieracie Potka, to dejcie pozor na to, co by to był ktoś taki dziany. Nie żebych był materialista, nie? Ale bajtlowi też się coś należy. Słuchajcie, teraz jak jest synek, to ojce od moich ojców to są opa i oma. Albo też się godo starzik i starka. Od czego one są? Co by im podciepywać bajtle do rozbestwiania? Kej nie mamy co z nimi zrobić. Co by oma robiła superanckie maszkety, a go dała do wnuczka. A mięso zjedz, kartofle łostow. Łażą z bajtlami na szpacery, opowiadają wnuczkom roztomajte historie, czytają jakieś bojki, sprawiają roztomajte bery. Często też odprowadzają do przedszkola albo do budy, kaj ojce tego nie poradzą zrobić w ten czas. Teraz się wyforsztelujcie, co ja jest ojciec. A kaś sam kolemie stoi moja kobita, my mamy cera, taką powiedzmy 17 lat i do niej przyłazi szac. Ona chce z nim na zolity wyłazić, ona z nim chce się za ręka trzymać, oni się chcą kusiki dawać. I co ja w ten czas robię? Co? W to jest? To jest ten twój Karlus, pra? Ty się z nim na zolity chcesz iść? Ja, nie, no fajnie, ja na to nie pozwolę. Nie ma takiej opcji. A ty giździe raus? Wiadomo, ojciec złota cera dbo, co by jej się żadna krzywda nie przytrafiła. A Eli by na to zezwolą, one by się trafiali, one by łazili na zolity, one by się zaczęli przajać. Eli, one by się potem ożenili. To ja bych do tego synka był szwigervater, a moja baba by do niego była szwigermutter. I on by przyłaził do szwigrów w niedziela na byzuch, do mnie by przynosił flacha, szwigermutter by mu piekła kołocza, on by się musiał dawać pozor, co by się gańby nie narobił. My by dawali pozor, co by on pewnikiem był dobry synek do naszej cery. Wiecie jak to czasem bywa. Trafi się dziążka z chopkiem pora rozy, pozolicą tego i potem się okazuje, co taka dziążka jest zowitka. Bajtel jest, ojca nie ma. Kiedyś to była pieronowo gańba, coś takiego, teraz to już się bardzo zmieniło. Ciotka, ujek albo onkel
ale onkel to był przeważnie z Reichu, a pakiety wysyłał. A jeździł auty marki Mercedes. Ciotka a ujek to łosie przypominają głównie jak jest jakiś fajer. Albo gody, albo Geburtstag jakiś, albo wesele, albo pogrzeb. Przyłazi taki ujek Jorguś. Kurde, ja a kociku, a poć. Ja a dej kusika ujkowi, to ci opowiem fajny widz. A ciotka mu te usta tym takim czerwonym lippensztiftem wymalowane. Chodź, dej kusika do cioci. Ale czasem geszynki dowają. Ale już go domy o kociku to też tak często jest, co mamy doma jakoś gadzina, albo właśnie kocika, który łazi między nogami, ino miałczy, przyłazi do nos się łasi, co by go pohalać, co by mu mleka nalać, albo jakiegoś pieska. Też często jest na Śląsku popularne, u mnie w chałupie był kanarek, który się mianował Kubuś i wszystkich jak ino się na począt dzień to budził świergoleniem. Wyłaziliśmy na plac, a jeden kumpel był z jakimś inkszym synkiem, a my się go pytali, a kto to je? A on go dał, a to je mój kuzyn. Żaden nie zadawał pytań. Żaden się nie forsztalował, kto to jest ten kuzyn. Jaką relację pomiędzy nimi zachodzi. Kuzyn to był kuzyn. Po prawdzie to jak ktoś miał takiego kuzyna, to często była taka sytuacja, co kamrat z placu to my go lepiej znali jak tego własnego kuzyna. Tak to rozstojmili je we familie. Familio, bardzo ważna rzecz. Troski, że trochę zabrzmiał choby taki jeden potek, którego kojarzycie pewnikiem. No ale w dzisiejszej ciężkiej dobie werci się o ta familię dbać. To by było tyle ode mnie. Pięknie wam wszystkim dziękuję za uwagę. Zapraszam was oczywiście do odwiedzenia głównej sajty od Gryfnie. A eli by ktoś szukał mnie, to mnie Niklausa znajdziecie też na YouTubie, Facebooku, a Twitchu. Do zajść!